Te kha sim ding. Kan biakinn saknak ah nihin ni tiang May thla ni 25 tiang Pathian nih lam a kan hruai i atu cu kan Khrihfa upa le rianṭuantu nih ramdang lei ummi fanau sin si zongah cun kan biakinn saknak kong he pehtlai in an siaherhmi le an lunglawmhnak ti bantuk zong kha an hun chimnak caan si lai. Atu kan chairman, cha chairman nih a hun kan chimpiak lai. Pathian nih a kan zaangfah i nihin ni tiang a kan chat. Pastor pa nih chim bantuk tein Pathian rianṭuannak fanu fapa hna nanmah dawtnak thawngin nihin caan tiang hi nan chaw nan va nan thinlung nan hmarka nan nunnak dihlak in Laklung Khrihfabu nan chuahsemnak nan rak dawt i Khrihfabu nan rak dawt i cuticun nihin caan tiang lunglawm tein Khrihfabu zong nih kan ṭuan khawhmi hi Pathian dawtnak a pakhatnak si a pahnihnak ah Pathian fanu fapa zumtu hna nan dihlak thawng a rak si ti kha nan cungah lawmhnak chim cawk lo tampi kan ngei. Atu hmailei caan zongah hin nanmah bochan le Pathian bochan in van lei cuan in va pha te bang in cuan in fanu fapa hna kan bochan ko hna. Cucaah cun nanmah nih laklung a sining le thinlung kha nan rak khuh dih ko i cucaah cun nanmah nih khua tampi tuak in zeitindah timi kha nu le pa vialte kan kal hawi hna zong an hna an ngan khawhnak hnga ding caah khan thazaang siseh hmalaka seh chaw le va siseh papa bang nanmah kha kan in cuanh ko hna i nanmah kha kan in zoh ko hna. Cucaah cun nanmah tu nih khan thazaang nan rak kan pek i nanmah le tu nih khan lunglawmnak zong tampi nan rak thlah tikah kan i lawm. Cu bantuk tein hmailei zong ah thazaang chiat lo tein tuchannak um lo tein san an tlai lo an thinlung an ruahnak timi hmuhthiam theihthiam tu khan thazaang kan pe u law nan nunnak ah nan chaw nan va he kan ṭanpi zungzal ko. Pathian tu nih a let in thlua in chuah hna selaw hmailei ah Bawipa sunparnak nan cungah umter ko seh ti kha chairman upa a ne in Khrihfabu a ne in nan sinah ramdang ummi fanopa tu lakah nan dihlak vialte cungah a tawi ten lunglawmhnak le ser bia nan chim ta ka duh ve cu si tampi ka lawm. Upa nih ka le zei hmanh chim lo in kong he. Ramdang a ummi fanu fapa vialte hna nan sinah hin lawmhnak tampi kan ngei. Kan biakinn cu kan thawk i biatak tein khuazi zong kha an chuah. Rianṭuantu upa zong biatak tein kha an chuah. A dih cu ni ah hin kan rianṭuan hi a tlangpi. Nangmah bawmhnak thawngin tung liang tiang cu kan lim ko cang. Hi asinain atu ah hin kan cazin zoh tikah leiba hi tingkul 30 cu kan ngei. Tangka nin kan kuatmi zapi te kan cazin kan zoh tikah 50 le ting riat ting kua hrawng a si. Kan ruah leng tuk in phaisa a dih i tu hi ting 80 leng a si tikah leiba tampi kan ngei. Sihmanhsehlaw tu hi kan lung a ṭhawng, kan lung a ṭha zeicahtiah cun nanmah ramdang ummi fanau pawl kan in bochan hna i a zei si ko hmanh ah hin a ra laimi October November in cun rian kan vun thawk ṭhan lai i tlam a tling thluahmah ko lai ti hi zumhnak kan ngei i kan i lawm tuk hringhran. Biakinn kan sak ah hin kan tha a nuam, kan lung a ṭha sihmanhsehlaw khua kan ruah tikah khatlei kan fale kong kan vun ruah kan vun i ruah hna tikah hin kan lung a leng kan ngaih a chia. Zeicahtiah cun nanmah kut zong a si, nanmah kut nih zong a si. Cun a bik in ni kan i lawmnak bik cu Loklung nih biakinn special tuk in tlakrawh in ṭaih in pakkan an sak ti an kan hmuh piak tikah hin Loklung nih biakinn mah tia tia sak kha zeidah si hnga timi hi an thinlung ah a caam ngai. Sihmanhsehlaw an thinlung an ruah chihmi cu ramdang ah fanu fapa tampi an ṭhuan in cang i an i thap lai lo ti a si. A tlung a kalmi paoh nih an diar i kan biakinn an cuanh, kan biakinn an zoh. Hi mei hrimhrim ah hin kan i lawmnak a kai chin lengmang. Cucaah cun hmailei ah nan rianṭuannak le nan ṭhutumnak ah Pathian nih in zohkhenh hna sehlaw, a chuah in pe hna sehlaw, kan biakinn caah hin rian pakhat nganpi nan ngeihmi le nanmah kut zungin kan biakinn a si dingmi hi biatak tein nan thinlung chungah nan rak chia lai i cun nan thazaang nan chawva nan kan pek tik zongah thachiatnak ngei hrimhrim hlah u. Nan kan bawmhnak chawva le sui le ngun tangka hna hi felfai tein zeitindah khua caah. kan biakinn ca fel tein a kal khawh lai ti tiang hin biatak tein rianṭuantu vialte nih an tuaktanmi a si ko i nan kan bawmhmi hi hmailei ah tuchin fapar tiang kumza in hi biakinn hi hmun hram sehlaw nanmah zong hmailei ah a kan tlawng kho a kan kai kho nan si tikah hika hmun ah hin zeitik ah kan biakinn kong he pehtlai in le zeitik dah hmun khat te ah biakinn tual biakinn leng ah hin bia kan i ruah te hnga ti hi kan saduhthahnak tampi um. Cucaah cun hmailei nan nunnak kha Pathian nih lam in hruai hna sehlaw khua lei a ummi rianṭuantu pa vialte sinah seh, nu le pa, ngakchia ngaknu tlangval vialte sinah seh, kan umnak ah hmun cio ah hin Pathian tu ning an dam kan phu ko seh ti hi Pathian sin tu ah thla cam cio ko a si ti hi nan sinah lawmhnak bia tlawmpal tein ca kan duh hna. Ṭha le nau hna nan dam ma? Nih cun matihin nifatin te rian cu kan ṭuan i nanmah thawng in kan rian hram kan thawk ni nihin ni caan tiang cu khuami dam tein kan um hna. Cucu nihin hi hi tung le liang tiang kan timi cu an chim cang bantukin kan dih. Sinain atu kor chungah hin a caan zong kan ngei ti lo, an chim bantuk tein tangka zong kan ngei ti lo tikah lei kan ba cang i tu hi tu kor lei suan dih hin cun ka hin catphio zong Korea catphio cih kan duh tikah catphio cawknak zong zeihmanh kan ngei ti lo. Cun thing fungthing tu cu a cian kan i chehmi si kimci te hna cu tu cu catphio cih herh cang tik le cun tlakrawh zong rawl a hauh cang tikah zei kan ti hnga nanmah kha kan in bochan ko hna i catphio ah hin zeizat kan dih lai ti zong tuak khawh si lo. Tu khua pau hlan ah hin catphio cih si law ti khi kan ti i ka hin a dar khik mi le baranda hi tu hi cu hu bik kho si te lai. Tihin kan zong cu kan hrawh kan hral papa dih i kum saupi i innhlun zong hin hman awk a ṭhat ti lo tikah hi a thar he a rannak te hin caan phio ci si ti khi kan duh ko i ramdang ummi kan fa kan nau nanmah thawng a si ko tikah tu in a liam cia kan ṭuanmi zong ka lei in fang kha men Khrihfabu le cun khuami nih kan chuah khawhmi um lo. Nanmah mi te cun hihi hi kan tuah i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tiin a tangmi vialte zong nanmah nan thawng le nanmah khuaruah ning si ko lai thlacamnak in na kan bawm law cuticun nanmah zong nih thlacamnak kan he tiah kan rak i bawm ve lai i herhmi thil le ri vialte cu nanmah nih nan hngalh ko bantukin nanmah nan thawng si ko lai timi kha Khrihfa ai awn ca kan duh vemi a si lawm hringhran pa le. Ramdang ummi tu le pha hna caanṭha kan petu kan Pathian cungah lawmhnak tampi kan ngei. Minung nih khua cu nan khan ko lai. A donghnak ah bia a ngeitu le bia khiaktu cu Pathian a si tiah kan Baibal ah kan hmuh bantukin ramdang i ummi tu le fa hna Pathian nih aan zohkhenh hna i nihin ni tiang dam tein caan kha nan hmang i nan tuah nan ṭuanmi cungin kan biakinn ca tiah thazaang tampi nan rak chuahmi chungin nihin ni tiang kan rianṭuan khawhnak le kan cawlcangh khawhnak a si. Nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Atu hi kan donghnak in a zarh thumnak a si i tangka nan kan kuatmi te kha a dihnak a si. A dih nan kan kuatmi nih khan a kan zat lo i a ban thilri tampi kan lak tikah tingkul hrawng hi cu lei kan ba cang. Sihmanhsehlaw kan hna a ngam ko. Zeicahtiah cun Pathian nih aan zohkhenh hna lai i hmailei ah a rauh hlan ah hin a zei si zongah nanmah thawngin kan zulh pe khawh ko lai timi ruahchannak kan ngeih caah hin kan hna a ngam. Atu cu nihin hin cun a ummi vial thilri kan ti khawhmi vial kha cu a donghnak a si cang i kan ngol rih lai i nanmah lei hmurka le nanmah lei thazaang tu kha kan rak ngang nganmi le kan rak i ngeihmi nan thawngpang theih lai le zeitindah rak kan ti lai timi tu kha kan rak hngahmi a si ko lai. Tu le fa hna nanmah nih nan umnak hmun cio in khua rak tuaktan cio u law kadang hmun dang ah nan um cio i asinain nannih nan umnak lei ah cun nanmah le nanmah te zong a lang in nan i chawn pah lai, bia nan i ruah pah kho lai ti kha kan ruah caah kan hna a ngam ko i Pathian tu nih caan ṭha kan pe kho seh law hika kan khuachung ah kan nunpimi tarnu tarpa hoi na biakinn tung nan vun kan derpiak tikah hin kan i pum manh te hnga maw? Kan nun chungah a ran khawhnak in kan sak piak kho law i pum ta hmanh nih city kha kan duh ve ko nain zeidah kan lawh te lai ti an ti i tar hna vun zoh hoi hna ahkhin cun lungrethei ngaihchia ngai khin an um. A ṭuan ding tu ah hin fanu le ngakchia zong an lung a tho ngaingai i minung tampi lo mang an i thawh i rianṭuan hmanh kha an i tinh lo ti awk a si. A thilri le herh pangmi tu kha tlamtling in kan ngeih khawh lo ruangah a si. Inn pungsan zong in an rak hmuh ko bantukin a hmailei veranda darkhing inn ti bantuk hoi hna kha vun i derh chih seh ti kan duh ko natein kan thazaang nih a phak ti lo caah atu cu inn pum lawng kha si ko i nan rak hmuh nan rak zoh tikah nan lung a tlin lonak nan lung a si lonak le nan siherhnak tete zong kha cu ti deuh kha ti deuh in rak tuah a ṭha hnga lo maw tiah nanmah zong nih nan duh ning nan ruah ning tete kha thawng rak kan thanh ve law a ṭha ko hnga ti hin ka ruah. Cu vial cu si ko seh law hmailei zong ah kan i tong.